para mí no está nada de salida de el barco crucero, ¿no? Ni de nada sali, entonces no sé, me voy al complazo. Ni un rotonde de extremo, ni nada para fuera de que no sé, un norte ponerle. Entonces, por ahora en esa cara potreta, tiene background de Waiwak crucero, ¿no? Manico de Waiwak a boca, tiene dos cruceros, ¿no? Y me dijeron, es bom, no está marketing people, no está, entonces, es bom marketing para Aruba. Des miles e miles de potreta para vai Aruba. Bonita potreta. Falta mais trabalho ainda. Não sabe se nós partimos de deixar essa ainda, não sabe? Renovar com 99%. Bim não novo, fresh de vos homens, perto de novo. E agora que não sabe, uma operação de DOE. Mas agora que não, não diga se é final touch, está clinker não bafo, luz não quer ir e bater. Já, é a parte mais de coco, fica agora a lá. É daquele de Naman e. Pero no full confianza, que nada, es un hecho trabajo. Te va a ir luz para la noche, y se está empezando, no sé qué era así, no está camino por los puertos, no está de corriente, no está boca, sí, no está de corriente, nada, te va a ir bien luz a la noche, ¿no? Es el momento mismo que está pop.